Асхыс аймаандағы Паза аал чӧбіне кірчеткен тӧрт аалда пу кӱнде прай 170 азыра чуртағҷы саналча. Паза пилтірінің Паза пизі республиканың кічіг паза ыраххы аалларының чуртазын тилідер хазна программазына кіргеннер. Аның хоостыра чуртағҷыларны сағыссыратчатхан аймах сурығлар пӧгілген. Пу наада аал чӧбінің Паза пір аалында чахсы кирек пасталыбысты. Республиканың аал хонии министерствозының аалларның пик тилізі тіп программазынҷа Чоғархы Пазада наа фельдшер-акушер пункты тимнел сыхты. Пӱдірігҷілер пеер 17 октябрьда читкеннер. Сағам тоғыс тохтағ чох парча. Тура тӧзін итсе салдылар. Таныхтирға кирек, Паза аал чӧбінің аалларында прай ӱс ФАП, оларның пірсі иңзеріл парир, ікінҷізі наа турча, че ол тоғынминча. Индіркі Пазада ФАП пар, уғаа чахсы хызыҷағас тоғынча. Идӧк ол пістің Ӱс-Пазазар парча и тоғысты ал парча. А мында уже Верх Пазабыста, я, Чоғархы аалда, фельдшерібіс Надежда Сергеевна пол тоғынча. Идӧк ол хаҷан даа ундубинча позының пии аалын. Андар алдыр ол неделяда хайди дее парча. Ол каждый кізізін пілче, кемзер кірерге, кемге ноо ниме ит пирерге, аннаңар тоғыс олардаң чахсы парча. Піс позыбыстың фельдшерлерібіске пірдее хомзынминчабыс. Наа ФАП 2018 чылда тимге сых парарға кирек. Пӱдіріг тоғыстарына 15 миллион салковай хорадылар. Пастағы теске 6 миллион азыра салковай кӧріл парған. Проект хоостыра пеер идӧк амғы тусха килістіре тиріглер алылар. Ол сында компьютерлер. Наа имнег туразының пӱдізі халғанҷы чылларда республикада пӱдіріл парған ФАП-тарға тӧӧй полар. 5 чыл аразына оларның саны читіге чит парды. Халғанҷызы пу наада Боград аймаанда пайрамни азылған. Чахсы, тастын прай идібізерлер. Даже оларның пу проект хоостыра кӧргенде пір ниме, асфальтовый дорожка, я, и нимелер, чулыҷағастар тастаң сал прай. Ол прай ипти иділ пар, ам на піди кӧрче. Аалларның пик тилізі тіп республика программазы хоостыра 2018 чылда идӧк Таштып, Алтай, Пии паза Ағбан пилтірі аймахтарының тӧрт аалында суғ ағысчаң трубалар алыстырылары кӧрілче. Прай пу кирекке федеральный паза республика бюджеттерінең 36 миллион азыра салковай хорадылар.